من الشيطان الرجيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tunkante, fa'ati, kinindi, dhal qurba, marentinten dunken ŋa, haqqahu, a haqqen ŋa. Wal miskina, kinindi miskinan xa yi a haqqen ŋa. Wa bna sabil, a do killen lemme, kinindi ken xa yi a haqqen ŋa. Killen lemmen ni kanna ŋa, masalan, ke girdo Mali, an ga daga na Nigeria, pasun kontin ŋa yere, killen lemme ɲa ni ŋa. Alla ti zalika, ken po koninte be hakana ken ŋa na ku gurupunu sikki haqqen kiniya, khayrun, ken ɲa pasanŋonta, lilladhina, yemmun da ŋa ni, yuriduna wajha Allah, yemmu ku benu ga Alla ye solla murunu ti na buren na faxanden ŋa. Ku benu ga munda i na Alla ye songari qiyaman kota, ke an pasoŋonta kun kamannun da ŋa ni. Wa ulaika, kun maxan surdun konu, humul muflihuna, kun ɲa ni taqdar kitanon ŋa. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Ken palle tunkante, wa ma, ho ke be, ataytum, a ga da ken kini, min riba, gelli jida do ya, liyarbuwa, kulo ken nan jidi, fi amwali nnas, toron na burendi, fala yarbu, ken ta jidini, inda Allah, Alla noqun ŋa. Yere tafsir nu hilli, riban ni kannan xaxe jida do. Tafsir nu hilli yere. Hanangumunti a ni kannan xaxe keni tomande ɲa, Soninkan xannen na ti tomande. Wa hakaza, an ta gemme faren na dabari. Alla ti, wa tamnun tastakthir. An ta gemme faren na dabari. Tomande ni kannan ŋa, masalan, nke ni n da nke kitabe wutu na n daga kini sere koy. A na ɲi ke kitabe nke da xobo 10 000 fara, 2000 ay. Na wutu na n daga kini sere koy. Nxa n xallen mana heti baraji munde de. Nke xallen mana na ke kitabe valeur ni 10 000 ya, nxa n ga na kini ke a ga bono bono a 25 000 n kinni ŋa. N xallen mana ni kannan xa ga 15 000 n kiten na buren kan mundi. I watini ke a danŋa ni tomande. An ga ŋa la ho i dan xara ŋutu nan daga i kina ŋa kota ko i dan xara ke kinneli ŋo hede, a na do a kebe ga kinna kamma. Walla hona xarabin ka ci ŋutu nan daga i kina ŋa, an na ken gida kinai. Idan tomande a ɲaana ɲa moxon tudi, har yere no a ɲaana. Walla ken ga hona hoy go wutu nan daga kina ŋa. Idan kesu ko man tello no mani da surono tomande ke noxo ɲa di. A surono tomande ke noxo ɲa di. Idan kebe hay kene ke gellanga nan na burani ti tomande ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala hay ga da ke ɲa xibaren ko yere, a ti barajen ta de Allah noxun. Amma tomande a haramunte heti, toɲangunde ga nta da batte a haramunte heti. An ta gemme faren xolli na dabari. Masala an ga ɲini nke hatajinten ŋa hoy goy. Lanta kaman tirindini. Walla an ga ɲini lixi xote ŋa sasa. Ŋa mundana higo dabari moyen ti maxa. Na sere go hay sasa, na kitabe go tu na daga na tilli ke kitabe kinaŋa. Ɲimme a to an ti n duro walla. Idan, a na hera ɲa na ho kiniŋa. Idan ke tomande ɲeyi. Jamana ke sere go a daga Saudiya, ga daga Saudiya, a daga haju go a no ŋa gari. A da Zamzam kiniŋa, 1 litre et demi. A ga da Zamzam ke kiniŋa, ɲaxali tay siri nda no wari. A bite landa din xiri ti lemine ma Zamzam kiɲandi, an ta ra kiɲandi, ɲaxali siri no wari. A la din xiri ti nda wure hami. Nda leminen xira ti gella ko ta di ke tirindi. Ta ti mo kini wa. Idan tomanden pay kene kay. Parce que a tini ga na Zamzam ke kina ga loxo loxo nta duro sagandi. I wa tini ke dangani tomande. Wadah. Idan ho hanan pay kene ke ay ta manan ni kannan xaxay tomande. An ga na naburen kini ti tomande ɲeyi. Junubun tanga da an ga ma toɲangunde dabara din xa. Baraje ken tandangana di. Amma hona xen parandange ɲa, an da tomande ɲa, a kamangar hube kinaŋa, an na ti a ti ke hetay. A? Ken petay. Masala i ti ho a da ho daga kara, ga daga kara ho da jaxe kinai. Ti da basu ti jaxe ke ya. A kama ŋa ri hube kinai, toujours ke bana tina dangani. Te ti an ga ri ni ke ga ra jaxe be tambongu tuna kinanga. A jen kon xote ɲani de, jaxe ke. A ga i ga ra xobo ke be ya. Mana na ti nda kama ŋa nanti jaxe jon kon ma timme. A? Gelle a jon ko ŋa ma timme, Allah wa n xalle lagana ke. An na ti ke ma kinanga ti ke de. A jon ko timme, Allah wa ragana. Amma na ɲa maxa toɲangunden do sabtanden do hube tana, maxa ke dabari. Maxa dabari a few. Idan tomannen paka. Wa hakada yere, to ano ŋa tini kuyun ni sikku ay. Alhibatu thalathata anwa, i ti kuyun ni sikku ay. Hanan ni kanna ŋa hadiyu thawab. Mana tugande muren kuye. Masalan, tomande ke be hakene ke. An be tugado ɲa murunu ke ya. I na men kinan. Hillandin ni kannan kaga ya, ken ni jaiza. Masalan, an na sere go hana ni tuwana xore ani, an na raga hoy go kinai. An ɲi ma ta haju mente walla ra ɲana haju ngen kanken koni da kinai ya tanni, daron ta go ya dangani, a to a gunda Allan kannen dangani, ke be hakene ke, ke ni kuy sirai. Walla ken ŋa he banna honnan cire ɲani, an ke ɲimmena haynan daga hoy go kinai, ta a honnan cira o ke sabun dangani, ke ga be hakene ke honta ke. Ken jaiza. Mais an ga na kera kan ŋuɲu o ku danke ke di, bannanu ŋa yi, wa wurni kanun di bitigi ŋa de. Parce que o ga na ba ko sera, hona daga na masalle me tu doru ŋa. Hona daga selille me tu doru ŋa. Hoy mena daga kitab daru ŋu tu doru ŋa. Bon, kita bannanu daga ta xuni kanun di de, o ga na to na kella kan koni ŋuɲi. A ga ndo kebe naxa, nan do ke ɲana, xa ga nta ndo be naxa, an moxon tu de, ma ke a yeti. Selille me an ke na kina kama ŋa, an na daga wujunun tammi do hube tana ɲaga. Dimasira Allah nda dunŋe, wa amma sa'ila fala tanhar, wa kiɲe ɲaga in cartunu ŋa no. Insha Allah taala, Allah ndo un kiɲe. Idan kuy hillandin pay kene ke ya. Kuy sikkandin ni kannan kaga miskina ɲani hohon tammaga, an na wutuna kinai. Ke yani kuy sikkandin ŋa. Baraji xoren nan dangani ke yani. Ke sikkandi xoni. Idan amma hillo hana ke, i su ka humanten dagante ɲani, wa hakaza hillandi ke, tanga barajen kitta, an ga da kini ti Allah ya to a gun cababu dangani, a da Allah kannen cababu da, a da sadaxi non da honnen ciraxun cababu da, kuda ga kurajin kitta moxon be, a ga hinnene soronŋa moxon be, i ti baraje ŋa dangani ke. Idan ku naxatandi ken tanonŋa. Mangana kini ti haramen killen. I manna kini jenen kille, i manna kini a ga domina Allah kuten kamma ku ŋa nonŋa. Idan tafsiri landi aya ke ya, i kunta ani kannan kaga yi riba banan neke. Sere be ga ni i na buren kini kudo an na riba ɲa kita soronŋa, an ga riba ke kita de me barajen tamma Allah noxunŋa. Masalan, sere ra ŋa sasa, ti wa problème xore di. Na anti basunta do ra wa ɲana condition ŋa ke. A ti wa 50 000 kinna ŋa, xa ŋa na tugana, an na tugana 55 000 ɲe de. Keni riba ɲe. Kebe hay kene ke a na buren jidi 5000 soron banŋen ŋa. Amma Allah noxun kaga, an ta jidi na lenŋa, Allah na barken bakadiya. Abadan, Allah barken bakadi. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Riba ŋa ro noxo su problème ɲana no. A ga na gabo kunda, an ke ŋa na ta gabo na programme ɲa ŋa ke ka ta ga na ŋa ke ɲana, ŋa ke ɲana vin balawu gonari. An na mungu do ka ta ga xibare ŋa. Walla an na kanu ɲimme taga marché, an ga tina garantie kita ɲa kunna ɲa kundu. An ga na ba ko sera problème yugo di kanu na gagu. Idan riba nabure, a gabe ɲeni xa barken ta di. Riba nabure barken ta di. Idan ay gonu nda fasar kannan kaxay riba banan neke i da fasar kenye. Wado an ga da fasar ho honda minne ko ayanu di an na tafsiri sahante ɲem. Amma nke wa tafsir na ga dangani kannan kaxaya tomande ke riba. Wado. Tomande ke riba. Kenya Ibn Abbas ga ti riba nun ni hillo ay. Riba yugo da haramunte ɲeni, riba yugo da dagante ɲeni. Ke riba ni kannan ŋa yere tomande ɲeni kere. وما آتيتم, ho kebe a ga da kini me riba galli jide ndeya, ليربو, kudo ken nan jidi, في أموال الناس, soron naburendi, فلا يربو, ken ta jidini, عند الله, Alla noqun ŋa. من أعطى عطية يريد أن يرد عليه الناس أكثر مما أهدى لهم، فهذا لا ثواب له عند الله، وهذا غني مباح، وإن كان لا ثواب فيه، إلا أنه قد نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة، واستدل بقوله: ولا تمنن تستكثر، أي لا تعطي العطاء تريد أكثر منه. Ken palle tunkanti, وما آتيتم, ho kebe axa ga da ken kini, من زكاة, gelli jakka ya, mana gelli senoye muriyen ŋa. Ho kebe axa ga da kini gelli jakka, jakka ni kanna ŋa senoye muriye. War nan da kini an ga senoye ɲa murunu tay. Ho kebe axa ga da kini gelli jakka, mana gelli senoye muriyen ŋa. تريدون, axa ga ra murunda ɲa ɲaana, وجه الله, Alla yeson ŋa ti ken kini hoya. فأولئك, kun maxan kutu surdun konu, هم المضعفون, i kun ɲa ni dampi yemmun ŋa. Mana i kun ɲa ni yemmun ŋa, Alla gi tugadon dublu dublunu dagana. I baraji Alla ga dublu dublu, Soninkon xanxan xoren na ti dampinde. Na jidi jide na ti dampinde. Mana na dublu dublu da wala. Idan sere be ga di naburen kini, an ga da kini na Alla yeso ɲa muru, na seno ɲa muru tay. Ko daro ga danga moxo me, الذي يؤتي ماله يتزكى. Abdurrahman Sa'di rahimahullah, Tafsir Karim Rahman di ke aya tafsirin ŋa, Suratul Rum di. A ti nabure be, barajen ga nda ŋa ni Alla noxun ŋa, ken ni ke nabure bane ay. Mana nafaxande be barajen ga nda, ke nafaxande bane. An da kini, an na Alla yeso ɲa murunu tay. Barajen nan da ŋa ni ke bane. Amma ke maxan kuto ga bugu hoho nda minne di barajen tan da ŋa na di. An da kini i tan cire ɲeni, an da kini maxan katowa, an da kini i na ŋaranga danginiya, an da kini tobe tane barajen tan maxa di. Amma an ga ra kebe kini na Alla yeso muru tay barajen nan da ŋa ni ke bane ay. An ga ra kini lora be ga daganten ŋa ni de. La ɲa lora daganten ŋa de. Maxa daga ro haramin nuxun ŋa tanken da Alla yeso ɲa muru tay de. Idan na hatajini sere har godo tamme an ga na bugandini, a lo noxu an na Alla yeson dunŋe ɲa muru tay. Amma maxa ro noxu noxu be an ga nta munda, i ga nan tuga tay an ga wurne ko qiyaman kota. Wa hakada ku kamanna Allah subhanahu wa ta'ala i tuga do ŋa wa dublu dublu na. An ga ra 50 000 a kini Alla na dublu dublu dagana. Idan nafaxande kita ono moxon to gan xawa naburun do no noxu be. On daga Abu Jamila. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. Idan Alla halle na koni nanti nabure be ga ma kini ti ke Alla yeso muren ŋa barajen ta ken di. Nabure be ga kini ti ke yeso muren ŋa barajen na ken ɲa di. A hay ga di segumaxun koyi nanti tunka be ga kunda an nan xawa naburen kini ti ken yeso muren ɲe. Ku maxan kutu naxati ga nta tunka su ya maxa an naburen kini ti ken ŋa. Ku maxan kutu naxati ga nta hoya maxa an naburen kini ti ken yeso nda dunŋe mureya. Allahu Alla, الذي, a ken ɲa ni tunka ŋa, خلقكم, a ga da xa taga. ثم رزقكم, saga ken palle a da xa warjaxa. ثم يميتكم, saga ken palle a xa saten ŋa na timme a wa xa karni. ثم يحييكم, saga ken palle a wa xa ŋalindini qiyaman kota xa wulli haxatin ŋa na kiɲe. Alla ni ke tunka ya. هل من شركائكم, yala wa gelli axa kun kapallenmu ku ya, kapallenmun ni kanna ŋa yere, axa bati kamanu. أي الذين تعبدونهم من دون الله. Yala wa gelli axa kapallenmu ku mana axa bati kamanu ku ya, من, yemme ŋa, يفعل, yemme kebe ga ɲaŋondindini, من ذلكم, gelli axa dan kun pinu naxati ya, من شيء, gelli honne ya hinu ku naxati noxondi wa. Yala bati kamane wa xa maxa no ŋa kebe ra ga honne ɲaana ku hinu naxati noxondi wa. من شيء, من kebe hakene ke للتبعيض. Amanan peti nanti yala bati kamane no hube ra ga ku naxati de. Yala bati kamane no ŋa hube ra ga honne ɲaana ku naxati di wa. I me naxati sunga ba. من شيء ke من ke ken ɲa faydan kinni. Masalan, o nda ɲa naxato, o na taxandi kota ŋa sasa naxato. Bati kamane no hube ga da tagande ɲa wa. Bati kamane no hube ra ga warjaxande ɲaana wa. An ga na tano, an da gare ɲa ko an tano ŋa, ken ga i watina no kan tano. Bati kamane no ŋa ra ga karnde ɲaana wa. Bati kamane no ŋa ra ga ŋalintaxu ɲaana wa. Idan, hontana ra ga ŋalinden dabari. Yala wa gella kun bati kamanun ŋa, Yembane ya i noxondi hubera ga honna ɲana gellu kuna xati diwa. Sere be ra ga i ho ɲana kuna xati noxondi bat kamane ɲana ŋa o duŋe. On xawa na sadaxanun bugandi, na jakkanun bugandi, na kuyindun dabari o ga ɲe sondunŋe murini. Amma Alla ga nta ho ɲana kuna xati noxondi a ɲame no ŋa. On tallumu su murunu no ŋa. Kome ɲana ŋa xo moxo. Ken palle jabun ni kan nan xaxa in kama. Hontano hubera ga ho ɲana kuna xati noxondi. Subhanahu, sennaxu ŋa ke ŋa Alla dangani, wa ta'ala, a ŋuruginta, amma, baka hon maxa, yushrikun, i ga kun kappayi, bat kamani gankaxun noxondi. Hon daga. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Naam, tunkante, ظهر الفساد, bonondinden ŋa ken bange. Bonondinden bange. Amma mufassiruna ɲugonu, zahara ke kunda fasar kanna ŋa ghalaba, bonondinden ŋa ken kalebundi, kumma fasari bangeya. Kunta bonondinden ŋa ken kalebundi, o na ti, naam, az-zuhur, a warni nuku ga manan kanna ŋa uruguyen do kalebunde. I ti warni sirondinde ŋa no, bonondinde ŋa no, nxa sasa bonondinde ɲa gara kammun kit. ظهر الفساد, bonondinde ŋa ken bange, في البر, dongandi, والبحر, a do hanŋen noxondi. Alla ti bonondinde ŋa ken bange dongando hanŋen cusu ka humantendi. Mufassiruna ɲugonu ta mana ni kanna ŋa, i ti في البر ni kannan xaxayi, debu lemmun noxondi bonondinden bange. والبحر, debu xorun xaxa noxondi bonondinden bange. Ganni kaptan nu bonondinden na kuɲa noxondi. Amma o karanu konkoso gunne ke di no, mani bonondinden na no ŋa. Saxamo ɲana no, yaxu ɲana no, dambe ɲana no, yimme tuye ɲana no, nan xaso ni ke ɲa moxo ay. Xa sasa suni bane. Ay bonondindo do jamantaxo karanu kunta debu xoru kumme di lenki. Idan i kuntani ke. I da koni nanti dingiranu ɲugonu sasa kundu. Dingiranu beno an ga ɲi, hari an ga na arjon cugundini, an ga na bugunu, an na mullin karne, i go xa sunna maxatu. Nan tampa arjo sugundini. I ti kun ɲugonu sasa kurnu ɲani maxa, i ga sugana ndo legano bitene. I garni nonga ke dulli xote do no. 800 000 sugana nda baka nonga. Ay 1 million 500 sugana nda baka debu yugonu ya. I ga ho ho honti maxa de, har bane. Idan, a bange mama bange. Nan xaso, ganne ti ken ŋa, o ku ke noxondi, ganna ken di wa, o ku daga minna. Nan xaso haro ku, o ku jonga dinne koy, o ga lemi, har soni lemuni yan xa, o ga ke haxati wure ranga haxatin be. Dingiro ni gona non ŋa, hari mexe ɲagana an kambon ŋa, an da arjon cugunte lanta dangini kundi. Kanu gona da an da arjon lanta rono kundi. Xayti FM nu ɲana no, yaxare su di arjon ɲeli. FM nde, ke yaxare arjon ŋa no ŋa, a wa kompol laxe ŋa. Ke xa arjon ŋa kompol laxe ŋa, ke xa arjon ŋa kompol laxe, ka bane ke noxondi. A na ɲi arjo bane may kun kanu noxondi de. I ga kanna me gidu be ga di, marande be ga di. Mais yaxare su kompol laxe ŋa, a di FM ŋa arjon ɲeni. Be su a wa laxen pangata. A bange mama bange. Ay, dingira goni ɲi no ŋa, honu yaxarun ŋa, i ga bugu su, i hay ga daga ɲoŋo lambe ɲedi. I ga bugu su, sere hay ga duwa, i ga kara, i ga daga na duwa. Walla sere sare. Nxa i ti sasa sugi kurumba i gwana no, kebe ga baka juma, juma ŋa na kira sibitu ŋuron ŋa, telen kan ŋa Mali do ti tope to ande. I ti kun ɲa ni sezunun di korna mungutu, kun kama nu ɲa kundire munde, i ga gilli kinanu i nanti kun ŋa daga na toppun pay. An ga na se kino ɲimena te, ti daga na yaxare gura meno, ho wayre inta ho ŋalli, daga ke ken bane hay. Ma kaye. Idan, ganni kuɲi debu xoru ɲa do may moxo tu kuya. Xa sasa ke ga. Ay, i ti groupe ɲana no kubenu ga sira bure minni. Xonci ke me ke toxo ŋa ni dolo i ga ganana katiya. Warnu killin curo nemani xa honu da ɲallan kutayen ŋa. Nan xaso ku karano a ɲaŋana giri, surtout xa xonda Alla wa koye ɲana killendi. Killen maɲa. Kine ngana yi kuncurunnu honne, an gana jo bito hillinu ma bita bane do honne. Ay sasa an ga daga na kirano ŋa na liwi bon ko warni killun curo gotoro ɲana su ko mante. Nema xore ti ke nxa ɲa sabu na Alla nkuta gabe xa ga kiɲano ŋa. Nema ke be ga kini honu da ɲa Allan kute ɲa yi. Idan ken ɲa ni ku tafsirindano, i ga da koni wa hakada, i su kamanten ŋa Hafiz Ibn Kathir tini, nanti hube ga ni Allan kuten ŋa ken bange i ti, المراد بالبر ها هنا الفيافي، وبالبحر الأمصار والقرى. Donŋa ken kanna ŋa yere gundun debun ŋa bonondinden bange kundi. Nan xaso a ɲi konna nanti sere go a joro do tunŋa ŋa i ga da xata danta daga yaxarun kuti. Sasa ŋa sere ɲini deben di no a tuwinte ɲani, karsa renme ŋa ke kadi, a renme ŋa ke kadi, a renme ŋa ke kadi. Awa fonte ŋa tay. Ayi, xabila noxondi yaxaren ŋa na war jaxen kita, ken ni hitana, honu rey renmen karni me haxatin ŋa. Nanta, ken ta baka o ku deben di. An ta baka o xabilan di fewo. Ayi, i ta n daga na xusunuxunten gabe, walla yaxarun ɲaxanto ku yimme ga nta xa hukutu jene ŋa dingiranu ɲugonu ya. Nan xaso ɲi kun muku tali ɲa di. Amma sasa kun ŋa xuren kamma. Idan bonunden bange, gundun debun ŋa, a ro debu xorun xa ga noxondi. Barri ken gundun debu, bahar ken kannan xa ga debu xoro. واضح هذا؟ Idan, ay gonun xa ga daga, i ti ظهر الفساد, bonondinden ŋa ken bange, في البر, dongandi, mana kankoron ŋa ken da dongan kita, kammen taxarni xadi kankoron da dongan kita, والبحر, a do hangen xa ga xadi, jidu honu be no gi gana kun xa ga da ɲemen jonŋa. Naam, a wa ke ɲa moxo di. O ku Mali hanŋe ke, kamo sikki do ho ɲexen paso a ɲa noxondi. Xa sasa mani me na di. Nga hamana i ti kame do honne a na di. A ga ɲexen paso mane, kamo sikki do ho ɲexen paso a ɲa. Nga hamana i ti kame do honne a na di sasa. Anta har kiɲe kamo illi. Makahe. Ganni debu benu ga ɲi ga tini yaxarun dangani. Xara ginen taxa, in pay daga na xolen ŋa, mana in pay daga na lamben ŋa nalli. Ndo yaxata ɲexe ŋarni. Kun ɲi gono, an ga kirana tangini noxondi, hantanŋe ga hando ho honta me ŋalli. Ma hantanŋe bane. Sahi, man a dingiranun ta di. A? An ken pay kene ke, keni seda ɲa, nga daga ani ho, ndo Ture ndo Yahaya. O ga daga ani ho, o ga daga jinu ku hilli gemuranga, o gema xanne, o gira xanne maxa kota. A kota o da ke mobili ɲotu. Arna tugo o dangani xeeriya. Nan daga na Alla kayfi ke ŋari ani ho goni. I gonda mani koni, parce que an ken xa français muku dinan to ku soro hilli. A ti ganni ɲexe nga biga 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 be ɲa ɲere. Nxa sasa ku jinu hilli ga tawo me sapinji ke do jillinŋe, i ku ɲexen taxa yere kita ɲexen cu daga ɲexen taxi maxa. A ti ken ŋa ganni ɲexen ga biga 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 be ɲa ɲere. I go ke da ke ɲa kona kota. A tan fonctionnaire ɲa i na yere a kundi, i ta xunten na debe ke a kundi. Ken ŋu cinne noxon da, a da ke a présenté. Nanti ɲexen ga be ɲa ɲere nxa sasa hay kene ɲexen taxa yere. Dingiranu benu, an ga daga na an ga kine nga biga be ɲini no ŋa. Kun ɲugonu, i wo xore ɲani baxane ŋa, o ga tini kebe da baxa. Ma ke ayati. An ga na baxa ŋa, an da gundu ho, jidu ho xore ndo gundu ho xore ŋari. Ma ayati ke. Idan, bonondinden ŋa ken bange dongandi, a do minna, a do hangen xa ga di. Wa hakada, ay gononte, ظهر الفساد, bonondinden ŋa ken bange في البحر، في البر, donga ŋa mana debi xorundi. والبحر, a do mani, a do jinu benu ga debunte tunŋa bonondinden bange kun xa ga di. I ti warni debi xoru bonondinden na xure ɲe. An ga ɲini me kallen do hube tana bane a na no ŋa. Aha, hari hangun xa ga yimme xa mani na no midfa ke. A, mani na no ŋa. Xawasunu ku benu gi maxa gajanŋen po gabe ɲana minna. Jin noxon xa yimme gajanŋun do me kallun ŋa no. Ay batonu noxo jene ŋa ɲana noxondi sasa dono minne ŋa ɲana di. Ay batonu noxo sasa sembe gumun daga na injoyne ndabare yere ɲe. Sembe gumu, ku benu ga na gaɲa terezaxun ŋa, walli nda gaɲa hi xorun ŋa, nti na batonu ɲa luyene. Nan daga sanka mbune ɲa yere ŋa ti, kun ŋa daga na mani dabari de. Haflan dabari yere ŋa. Manta kundu ɲa. Hari tunka ɲugo yugo ma gaɲa ken na gane de a ga daga setu baton kamma wa. A? France tunka ɲugo ɲani wa. A ga gaɲo i wote danginte ke nta ra bato ɲa wutu. Mama bato ɲa lo, nka bato ɲa hewa. Nan daga sanga kamma xoni bato laxa xote. Nan daga sanga jin kamma. Soro benu ga gaɲe ga da jonŋa sange ɲe, kun ŋa sober tin duna di wa. Idan ganni bononde, a ɲi donŋan banen xa sasa hari hanŋen xa ga, a kiɲe ken xa ga yi. Jene ŋa botono nda anu kuncu su ko humanten ŋa. Sano ɲugo rahimahumullah, i kunti zahara fasadu, bonondinden ŋa ken bange fil barri, donŋan di, wal bahar, a do hanŋen xa ga di. I ti watten ŋa a gabo. Kebe ga ni donŋan ŋa watten po xoru xoru xoren ŋa di. Hanŋen noxo ɲimme xa ga lenki a su ni watte ay, watten po xoren ɲa na di. Bada na ŋa la ga maxa ro ku jinu noxon di. Bada na ŋa la lemunu na maxa sanga ku jinu noxon di. Bada na ŋa la soron na maxa mini ku jinu ya. Bada na ŋa la ga ra ga du tanga ku jinu ya. Ganni kun jinu soron me yankini, me minne, me wo ɲaniya. Manni sasa kun xa ga ɲa watten ŋa. Telen pe walla na arjon terin ka jin xibare ɲana no. Bada i na jinu ɲa bugandini. Ti na sere toxo ku jinu di watte ɲeni. Gede, har Alla man gede ti sasa su ni watte ɲeyi. Watte ɲeni de maxa kutana kar de. Watte ɲeni hinu ɲambono. Watte ɲana su yi. Ganna ŋa ɲangara gana ɲoŋo kebe na lamini nan pohoɲa. Sasa i ta ɲimme maxa yanqi ken di ti watte ɲeni. Nan toxo yanqina de a watten kiɲaŋa. Bonondinden ga bo. Wa hakada aljaw, kebe ga ni kammu ke xa bonondinden ga ba xa di sasa. I daga na kammu ke a di ga bombardement nu dabarini. I daga na kammu ke a di ga wandi seker num pal qamaru listinai ke. Ani maxa minna kammu ke di. I ga wandi seker nu mundunu. I ga wandi hinu ɲaxe murunu. Misal de har lenki Filastin ministre n pay ga ra déclaré. Nanti Israël da qamaru listinai ɲaana ya Kudus kamma. Ho honda minna ga yaxe mundunu nonŋa i sekere suntiya. I ga na hi su ɲaana qamaru listinai ɲaani mendi nonŋa. Français ntina dangani mande. Satellite ke woni. Ha? Al qamaru listinai ke. A da ken ɲa wari mendu ne ranta ho honda minna ɲaani maxa. An da la sere be photo ŋutu joxen da nan photo ŋutu honta bakadi. An da la an photo ŋutu an da ɲaxe ŋa me kapalle ma ko ana wutu. Lenki kunda na ga déclaré. Bonondinden ga bo a su di. A ga bo donŋan di, a ga bo hanŋen di, a ga bo kammu ɲimme xa ga di. Cheikh Abubakar Jazair, وفقه الله لكل خير. A kitaben di, ken ga na sor tafasir. An ga na hay hamish be ga wurera ŋa nonŋa. A wa ko nanda nanti a do kammun xa ga di wal jaw, a do kammun xa ga bonondinden ga bo non xa ga ya. Naam, a wa ro no aya ke noxon di. Parce que sere an di sasa ɲaŋu ɲan xote ga ni ke, nan daga wara ma kampate ke a su kammu ke na ɲaxalle nonŋa. Bonne ga na ŋuɲe ke kita da kammu ke kita, a ga na kammun kita da yere xa ga kita. Idan, a ma bugo aya ke noxon di yere. Nxa Alla hora tini ke bononde ga gabo kundu mani nda ɲa. O ma ti watten gabo wa. Naam, watten gabo. Har sasa watten nta no ga tini kebe da influenza al khanazir. E ga ra kebe toxo ɲilla gijin parun na maxa ɲeme duna de. Ti H1N1. Ha? I ga ra kebe illa. An ga ta Arab jamanu ko a ri su di sasa. Saudiya imme a wa nonŋa. A wa Arab jamanu ku su di. Amma Saudiya ministre ŋa ken ga ni Docteur Abdullah ibn Rabia, wazir siha, Saudiya ministre de la santé. I di moxo sironden su ɲa hija nan do mura gumun ga moxo kitte moxon be. Amma gelli ga ra watte ko n ga ra digame go ko ra a harati ŋa ho da ra gi maxa sange ɲani. Sasa direngiri. Sasa izbit man xangen pay nonŋa. Honu ti n xawa na umura ndo hiju ɲa buga yirigi. Honu ti ay indaga. O da tu maksudu ni kan nan xaxa ya. Ken na take manga ɲaana moxon be hiju ndo umura ho ga bakay moxon be. Maksudun pay kene ke ay. Lenki izbiti a man xangen ŋa no. A xoni mufti xore mase hanan xa man xangen ŋa no. Honu ti wa daga in taxa wa daga hotan taxa da. A da illa da ke influenza al khanazir be a kene ke. Influenza tuyur ndo mirini ken i ti ken bonon ta ken ŋa. Ken gari ken da 40 milo hadamaren me a kari. Ke hay gari a so karinton na loxa. Saga ken palle har lenki. Bahrain, debe kebe kapitali ŋa ni Manama ya. Bahrain a da soro 14 a raga nonŋa. Amma soron 12 kun ca halenki kat ho on taxiya. Wa teke di wara few. A toxo mani me soron pilli ga. Wa hakada debi gabe da déclaré soro benu ga sahi maxa. Ku benu ga fati soro loxonnu. Duna doxoni an ga na watte ke haga sere haqqe be. Parce que a kona sasa nan ta ɲa duna su watte ŋa al waba al alamiya. I da ken no se déjà. France bane a ma dunŋe ti ken digame tanna. Nxa o ku da to amanan ni kannan xaxa yugo ga janno o hijundo ŋurandi moxon be. Ken xa fere ŋa noxondi. Bolen ka diren giri nan cigi. Amma kotan ke ga ɲa konni honu da ɲaxo n pay digan xafu ɲa konni. An pay ndine hakirante ga na digamen jonŋa ta, ke digame na katta kannan xaxay. Watteri ken kiɲe ken santinan bonte di kunduwa. Hitana ganta den. Idan Alla ti don, bonondindan bange dongando hangen kidi maniya, bima ken bange ti hoɲe, kasabat aydin nas, soron kittun ga ra ken golli gelli junubun ŋa. Manin cigi bonondinde ke ga gabo, nanti Alla nti tunkaxundi wa, a wi tunkaxundi. Nanti Alla heti hinnana ŋa wa, hinnana ɲane Alla yi. Aha, manin cigi bonondinde ŋa gabo kundu. Alla bane ke yani, ŋuɲa bana ne ke yani, kammu bana ne ke yani, ki bana ne ke yani, xaso bana ne ke yani. Aha, manin cigi bonondinde ŋa gabo kundu. Gollu ɲa moxo ɲa ncance. Golli sira ga ɲana, hankanna golli wuri ɲaŋano ɲa, ken ɲani ŋuɲa bonondinde ŋa gabo. Nan bange xoni. Parce que hobure ɲa gabo. Sasa golli buri ɲaŋana ndo golli sir ɲaŋana kan nan gabenni. Billahi alaikum, o na bugu kahirunu do hitanay de, o kube menu haqqen be hakenere. O haqqe be hakenere. An ga na to ollo kompe ɲadi jama ke da an jaxunten na ko Allan kanne ŋa be suna saha kayti lemmen dana bugu. Ho tana na rona kayti lemmen kiney. Est-ce que taxande ke so o so a saxame yere wa? Ha? Honu gana homa an kuta an ga tini mintame tu immiya. Ha? Parce que an ga sere ɲin no silami ɲani laxaburen nan punga yinte ɲen xa jikko an pungu laxaburen ŋa kendi. Ha? Alaji maxa ɲanu kuncu wa debu noxondi. Yaxaru, alaji maxa ɲa, yaxaru na xa ti maxa i wa jenini ke su kamma. Kuncu ko humanten ŋa no. Bannanu ŋa no hoyi maxa i wa riba ɲana na miskinun xallu ɲiga. Miskinun xano ŋa kun xaxa ku da golle ŋa ra i ti ma bannanu ŋa ni kumbirandi. I wa kapi famille ŋa pew i ni birandi. Kun miskin xano ŋa. A toxo a te intan na sagallen kayitun ŋa, an ni toxo la noxondi, kagun kayitun xoni. Ken ŋa i wa n famin ke xoni, i wa kappa ken ŋa, kun miskinun xano ŋa. Yaxarun ŋa no wi kinanu dabarini wurondo kiye. I gulen burun xano ŋa kun xaxa hinu tana wurondo kiye. Bononden gabo mama gabo. Nxa konda bonondinde ke gabondi, o ku yimmanda a gabondi de. Sasa o gana la surondini o na mani ɲana. O na sagandi. Ken ɲa ni Hafiz ibn Kathir rahimahullah. A wa digame konnere kebe gani digan xorenŋa. A ti, والسبب في هذا أن الحدود إذا أقيمت انكف الناس أو أكثرهم أو كثير منهم عن تعاطي المحرمات، وإذا تركت المعاصي كان سببا في حصول البركات من السماء والأرض. Kebe gani Allan kutenŋa, o gana toxono sasa, kenŋa ɲana sababu, barka gabe warni ŋuɲandi ga, barka gabe a gilli kammun xaxadi. Masalan, haddunun ciginde. O gana tona haddunun cigindi. Sere be gana jena haddunni ay. Sere be gana haya haddunni ke ay. Sere be gana sere kara haddunni ke ay. Sere be nda ke ɲa haddunni ke ay. O da haddunun cigindi. Aha, Allan kute ho bakay ma honta bakay. An ta xa toxono ti Allan kanne de, an na toxono o ga kebe dabarnanga. Tede kebe o ga ɲananga. Ken ga na toxono sasa, golli buru ɲangano ho bakke ma honta bakke ya. Awa na xasini manta na xasini. Hafiz bin Kathir ti haddunun ga nta xa ɲana ken ɲan cigi soronga jonko Allan kutenga. I ga jonko Allan kutenga bonondinden xa ga gabo. An ke ga na tanga haddunun cigindi nan debe nga i na ngirindi. Kantun kan ɲugo xantini ken na taxu salamin cara gollinti ken ɲa an ga gaɲene sasa dan ku wotudi. Ma hara ɲime tampindi an ta gaɲene. Ay hara an ga na taxu réseau ɲa in kollanga, nanti, amir ɲananga, clim ɲugo, réseau ɲugoy. Tanga salamin cara ɲane, wa ngirindini gelli kinciga. Sere ma giran kane. Idan, sure in xarni kam moxo xa. I kun cimmendi ga ke garanti be démocratie xibare do hobe ke ana suro illitini. Wallahi kena la yazidu tina illa billa. Kenta dore ga injidini hohoy maganta xawoye. Kenta hinjidini hohoy bude mane antanni. Kebe ga sirondinde litini ken islamin kere ɲallini. Anda moxona sécurité nga bondona ke ga bondona ke ga bonde sare amma sigiya. A ga na i sasa, i ga na killimaxa saxana be raga, killimaxa saxen caranu ŋa wurna kamma. Hayana be nda raga, hayen caranu ŋa wurna kamma. Jenana be nda raga, wa wurna kamma. Debe ke noxonda, a ma jare police ɲalawo. A ma jare. I hake police gabe be su tugana bako alle tanqali sindi kenco a bakanoŋa. Be su i moxon tunu. Nanti a ha kortondanun xa xoni xa xannen kutu. Anta ŋalla bonondinde nga ɲana moxoy kodi. Anta ŋalla bononda nga ɲana moxoy kodi. Amma kortondano o do kun xa ga wara. Kita haddunun cikki kam moxo xa. Ha? Haddunun cikki minna. Bonondinden nga bona wajib. Wajib ɲani bonondinden na nga bo. Daru keda a masala ira da ɲa do masala ne ga do da masala. Nanti yaxare a ni lemmu hilli ɲa maxa, baane ŋa terraŋa. A wa nahande ɲaana siri ho a maxa. Baane ke wa karan, xa lemmu ku hilli nta gemma, a daga katta mori nta alba kafirinŋa. Tana ho dabari da i remmun pilli ga me xanna. A ra dabari na kine na ro xa tindi, tana yiga. Teppangere lemme ngiri terraŋa kotan be, te a ti ma ti ke xa ti ho bure ta yiga. Sera sikkani ma di wa. A ga ra yiga gubinde, gubi ɲa ngiri da bate. A hi kena de. A maga kalla. A kotan cu maga kalla. A maxa bugadi. Lemmun nange ma da banen kari du bane. A ma ɲame ya. An da moxo nta gemma a xa hilli gani ani. Bane ga ŋuɲe ŋure xa. Hotana da koni xadi wuri batara, nanti kay wano ŋa igu karagi me ɲi ka ke noxondi. Igu karagi sexore ŋi dangani, sure mungano, i ka kame kaliŋenta debenŋa, ka xore. Ŋa tu xirise ke yaxarin pana, ken ɲa ndaga ti ke remme ɲani kan comanŋa, i na ho dabari, i remmen ŋa ga kammun kitta moxon be. Sere maxa i remmen kammun kitta. A ga raga katta kebe, ti batunta modi. Ku ga garu ɲaana ti ku ŋa xalisunu ndoxoyinu bugandi, garu ndoxoyinu ɲillana, garanta xoro. I ta ga raga katta ke ŋa, ken xa da ga da layidunu sutu, kondisonu sutu, a jan xa da xanne ŋutu teppu ŋa, rajo ŋa. I goni da i gollen kini yaxaren ŋa. I ga ra gollen kini yaxaren ŋa, hinjonŋe kannan xaxayi. Kiine ɲimme, yaxare ke kiine ɲimme a kara. Xone giri nanti ri duwa ken xa kara. I su ka humanten kara kunduɲe fi'lan. Kancu ka humanten nan canxi ba kame, ken pallani ga da hiɲaxen muru, na batuta modi laga. I ti daga misidin bire ɲawre na kase tille, i ti na batuta modi ŋa, i ti yaxaren da ŋa bonen noxondi. Kancu kare. Bon, o ku ga ti montal bon nan kara, o ga nda ke xannen kuta ke ka karna wa. Sere banen kara ma kancun kara. Islamin ke ga ŋana ri ma tanga hinne ne renga. Kortondana na kancu a karna, kortondana ŋana ro kan no, ndar no kisay de, maninda kenya yaxare ɲeni. Awa ku gabe, o kun, o nta konni maxancende, o nta konni tegernde, kebe ga na ro wana kenya konni. Dingira gabe ano, an ga ɲini ka gabe ano, dawlan ka gabe ano ŋa, darjan ka gabe, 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 gabe wano ŋa. An ga ŋa la yaxare yugo an gilli nan daga ti ke wa imman ka xumuruni ken kadi. I na imman ka xun kita i na kan mara, walla ken ŋa i ni kina mara, walla ken ŋa i remmun na kan mara. A na korten dabari kancu na kulumbe medi. Kallen do, watten do, gemmin balaxun do, sahan balaxun do, hube tana. A su na ɲuxa xa maxa no ŋa. Balaw nda xa su kita koni, halakinte ke be ga xa na xa giraye. A xa kunta ho da, a xa tamaro, a xa kitte maro. Mais halakinten pin kiɲaxay. Gundu ɲimme ŋa na ro soki xa ŋa bine do soki kanten ŋa. Ken ɲa ni sahabanu, fare ŋa ra halaken xibaren ko, i ti fare, "Anahliku wa fina salihun?" I ti fare, o ku na halakina sere surun toxo dere, a ti, "Na'am, idha kathura al-khabath." Gelli soro burun ŋa kun ŋa na gabo, golli burun ŋa na gabo, a xa su ka humanten ŋa halakini. Mais qiyaman kota be sa wullini ŋa nen kamma. Kun ɲaxarun kano de, kun koni xeeri ŋa kandi tanni. I ti na surtout ku benu ga tini ni habankan cigindi kinen na burendi. An ga tu kun ɲaxarun kano ŋa. I na kinen kortona, i ga ho kitte moxo me gi habankan cigindini. Kote hotin dangana ti i ke a yaxini, me nta miskini lemme yaxini. Mbuta i siri, nan perempente i siri. A di ŋara minga dugutana, an ga ta kota n kama sabari mene. Nga duguta tu sa da ti n terinka, n ke an ti nta miskini yaxini, n tirinda mananga. A buguta moxo ŋa ti yaxare a ni maxa. A ti ni habankan ɲa sigindini na burendi. A ti yaxare ke xo sengani hoho i ke sere. Nxa ay me soro, i ke me sere ŋa na ri kanda, a na ta an dan ko soro alli to ɲangu, ndana kundu do kundu. I ga na ti wo be kinna, a na ti maxa kine. Nxa ay me soro ŋa na ri, karta ga munda moxo be, karta sere ŋa ni moxo be, an nan xawa ke a ɲaana da, an nan xawa ke a ɲaana da. A ti gella gi nenene, a i ti ke xa maxa, i ke nta hoto awa. N ke an dan ke ɲaxina alli ti ŋa n jarandini. Ŋa n naxana, ŋa n pona, n ke lenke nenene wa. A ta ma toxo ku ŋa mi ga kortundun pinu ŋa la maxa. A i ta na ku a ma kamma. I da yo kun kine. A ti gelli ke i ke miskin lemme nta xa yaxini xadi, i ga no yaxini banna lemme. Parce que ken xona ga loxo loxo, an ta tini wi ka sigindini na buredi. A habankan ciginte ɲani. Yonti mullun kuru ke de, o ku miskinu ke ga na ɲa kure ɲaxarun ta. Kun ta xa kine kitta de. Kuru ke a feti jikku bane. وهكذا ken palle, قال رحمه الله، حافظ ابن كثير ti, a ti, ولهذا إذا نزل عيسى بن مريم عليه السلام في آخر الزمان يحكم بهذه الشريعة المطهرة في ذلك الوقت من قتل الخنزير وكسر الصليب ووضع الجزية وهو تركها، فلا يقبل إلا الإسلام أو السيف، فإذا أهلك الله في زمانه الدجال وأتباعه ويأجوج ومأجوج، قيل للأرض أخرجي بركتك، فيأكل من الرمانة فئام من الناس ويستظلون بقحفها، ويكفي لبن اللقحة الجماعة من الناس، وما ذاك إلا ببركة تنفيذ شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، فكلما أقيم العدل كثرت البركات والخير. A ti ke ya ni sariya ŋa na kitini, xeeri ŋa ke ŋa gabono ŋu ɲan xote ɲaxen kamma. A ti Isa alayhi salatu wassalam, a ga na yanqa haxatin be Isa, Alla da wurugi katta du i kammundi. Ama kara a wa yanqana ke ya sabatindi hadisanun na ke ya kamma. Isa wa yanqana alayhi salatu wassalam. A wa kitini ti faren sariya ŋa. Isa ga na yanqa, a wa gijin parun kalli. Wa hakada ke be ga ni kerten ku salibi ka Iblisi ka kun karna. Sagallen xaxa a wa ken toxono ŋa nanti ken na maxa rage. A wa tini sasa hinu hilli silamaxu makaha. An na silamaxu minan kari. Ken paxatin ŋa Allah subhanahu wa ta'ala wa Dajjali bugandini, a wa Dajjali, a wa halakini Isa kitten kamma, Isa wa Dajjali karnina halaki. Yajuj do Majuj a bakka, wa do an ga ɲaana, Alla wa kun xa halakini. Ken palle, Allan kute ga nta xa ŋuɲan xote ɲaxen kamma, to koy muminunu. Muminunu nduru ɲa ken paxati. Islamin sariyan bana yan kitini ken paxati. Alla tini ŋuɲen dangani ŋuɲe an bar ken bugandi. Ken biren ŋa ŋuɲen ŋi xeerin bugandini. Granidine ɲani wa? Granidine rumanu xoni. Rumanu bane kulli granidine buccinne ani kundu. An bane ra mani me gana de. Nka bane jama xore ɲantaxunu na ken ɲiga. Warni ŋuɲe ke gana siro kunda gani barken bugandi. Rumanu ke grenadine bane ke ɲana xantu, xantu, xanto ɲey. A xo ŋuɲa kurumba sasa an ga na yitire me ŋara a xanto ɲeni, xa ŋuɲa xase, moxon tay. Ŋuɲa kurumba an ga na soxa a ra jogoden cu xanto ɲeni, xa ŋuɲa xase, i ga ni tini ti duyi. Idan, rumanu bane, grenadine bane, jama ɲantaxunu na yiga. A koromen xara jaman na ken cigindina nan taxa sira hunŋa. Grenadine bane. A sasa hay kana ranta haran degeren cira hundini. Haran degere ka ranta sira hundini. A korome ke woni. Ken ga na ɲa bere an be, a ti ken ta ɲaana ti hohoy ma ga nta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a sariya ke ga golli ti ke, ken barken da kite, ken bane sabu ha ken ke ya. Idan, telenŋontaxu maronu xusu ma ga nta xeerin do barken ga bono ŋa. Har suseton noxo a ga telenŋo me da ŋa na xeerin do barken ga pa. Har yaxun noxo a ga telenŋo me da xeerin ga bono wa. Nka ho a ɲangana doru, ke a huqqu ke, ke a huqqu ke, xeeri do barken tarni no ŋa. Walla a ga gollini gare ɲa kamma, xeerin tarna a kun juseten noxondi. Ken ɲa na a ri hadisan noxondi, nanti, إن الفاجر إذا مات يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. Nanti golli buru ɲaŋana ŋa, ken ŋa ni kafiri ŋa ga na kara, de, komon ŋa tumana gelle a tora ŋa, Alla komon ŋa tumana. Parce que golli buru ɲaŋana ni tora ɲe jaman kamma. Debun xa ga tumana, a ga debu kubenu nu ŋuɲe kebe di de, ken xa ga wa tumana. Ay hari yitu ŋa tumana tora ŋa. Dabanu kuntu ko mante ŋa tumana tora ŋa. Golli buru ɲaŋana xoni. Ken palle a ti, ليذيقهم. Alla da i jarabi na bonondinde ke bangandi ti i gollu ku sabu ŋa maniya. Kurani kunte mundi, بعد الذي, honɲugo ya, عملوا, i ga da ken golli. A ra ɲa ɲaana soron na kute ŋa be ɲanta hoho ɲaaniya. Nxa a da tuyindi a maniya, kudo i ni temundi honɲugo ya ho kebe i ga da dabari. An ga na hibure ɲa, sere ga na tuyindi te nan tan na hibure ɲa, an na mani ɲaana? An na saage do halle, Alla ti a da ken ɲa, a di temundiya, لعلهم, kudo i kun ŋa, يرجعون, i wa saagene do halle, i ga Alla n kute kebe di nan bugu bakka ken noxondi. Idan Alla do bonondinde ke bangandi maniya, aslu ni kanna ŋa bonondinde ɲimmen ta bakka, a batte ɲan bakka. A batte ke an bakka. Watten na gabo, korin na gabo, lasamen na gabo, gajamburen na gabo, a batte ke an bakka. Asarul fasad, bononde ke batte ke ɲan bakka. Nxa Alla ta gabo ti maniya, o ga da Alla n kute ɲa. I ke Alla, i ga ɲi yanpono maxa, a na ɲi nta bugandi, nxa i da ɲa ti maniya, kudo i no temundi o golli buru ku yigonu ya, kudo ken na ɲo dangani i tenŋo na saage do halle ya. Alla ma ɲa ti o burey de, a da ɲa kudo a ga ɲaana o dangani sahare moxon be. Masalan, sere kundu sasa. An lemme, sere wa an lemmen jogini. Ken kamanda an lemmen jogi a de. An ɲimme an lemme ke kitten lagana, an da dagana doxotoron ni, doxotoron xawa ta ke karna gadi. Ken ŋa karna joginde be ga n xoto, o wa na ke joginden ŋa. Nxa a ɲaxalinte ɲa na ti doxotoro ke xallen ŋa, mani nda ken ɲa. Parce que ke hona ke xallen ni kanna ŋa, ken ni yade ɲe, al-mu'tadi, ken ni yade ɲe. Amma ke hillandini kanna xa ga al-mudawa, ken ni jarande ɲe. Ho hana ken ni yade ɲe, ken ni kanna xa ga, ken ni jarande ɲe. A ɲaxalinte ŋa ni doxotoro ŋa na ken ɲa ta lemmen ŋa sahana. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ga ŋa ni ho bure ɲa, a ga na tu inda ŋa ken pa ɲaxalu xora na ti nda ho a ɲa, na sagaro halle. Xo to a na ɲugo ga da ko a ti ke ga na ho bure ɲa, i yaqen di hare i na tu ni ken ɲa di, hare do yaqe a ni maxa. I ga ma ho bure ɲa, i yaqe ken a ni darno bane. I ga ma ho bure ɲa, i hare ka anta balli da. Nxa i ga da Allah kuta kota su, i wa tu ni yaqe ke do ma moxondi. I ga da Allah kuta kota su, i wa tu ni hare ke moxondi, a balli maxa. I ya tu ni da Allah kuta, i na saga do halle. Wa hakada, hoda koni nanga Nizera Qur'ana nduru sindiranga. A ti da korosi di yaqe ŋa na wara me kota su, tonŋu ŋa na yaxare ke a maxa kota su, a kota nduru senŋa xoto ni maxa few. A kama ŋa 20 hijibe xarna wuro su di. A ti nxa i di yaqe ken da wara me tonŋu ga nti maxa. A ti wa xoto xore ɲa kitta ken kota n xaranŋen di de. Attention, a ɲaxambini maxa me nanti di ma duruse imme ɲa fewa. Nxa ken ga ntano i ga na yambe mura maxa, a ti wa sagini moxondi. A ti da ken korosi. Naam, to anun ti zulmun nisa fi huquqihinna azim. Na xarun to ɲi haqqen da xore ɲani. Mumini a xarun koni. Amma gella ga na hilla kapana a xare ɲa na ken ɲo kun kine yandaga. Pew andagi me hilla kapana muru. Pew. Ken nan dagi i me mundu. Allah ra ke a ko. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Mumini igu, mumini yaxaru, i nta ragana hilla kapana igu ndangani, wa hakada hilla kapana yaxarun xamme kun xa ga nta ragana mumini igu ndangani. An ta gemme hilla kapana yaxare mumini ken na ɲi saxan palle. An ta gemme xa ga di hilla kapana igo mumini yaxaren xa ga saxa ken palle. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Ken Qur'ana ŋa ya ɲa nana lingin digame. Idan arno su kamante ŋa al halan curonde, arna sutura ɲoda. Aya mpano maxa kiri.